wan yarn something wey dey very, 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 very important. Unto say na wetin go help your life make e kajad. You know say dem say health na wealth. Na wetin make we wan carry this matter come your domot this morning. But you know what? I never tell you my name, abi. My name na Precious Enyi, and I get ogbonge person with me in the house. Him na doctor wey sabi well well. I go tell you wetin we wan talk about once we go this break, come back, I dey show back. Welcome back. Na still on top the Good Morning Naija show extra, na you dey. And yes, the matter we wan talk na as e get to do with universal health care. How people fit use collect well body from different parts, so anywhere wey dem dey for their life. And how e be say people fit get am sef. How accessible e dey. How easy e dey for people to fit get better health care. That na the matter we wan talk about. And na wetin make I don go search far and wide. I say, mm-mm. No other doctor go follow me talk this matter if I no call the one wey be say sabi well well. Na wetin make I go carry am come for where im dey. Im name na Doctor Adedamola Adeogun. He sit down with me for studio. He just dey look me like TV. Say, how this man dey use rap this grammar wey she dey rap like this? How far na? Welcome, doctor. Good morning. Thank you. You know say anytime I dey like to yarn with you well because we dey touch life matter dem wey dey affect us well well. So when person say universal health care, wetin e mean? Universal health care means say the kind of health care wey be say e reach everybody. Na the kind of health care which cover everybody. Na the kind of health care which the government of a particular country go say, okay, this my people, I cover you completely for your health. So whether you be rich or poor, whether you be rich, whether you be young, whether you be old, whether you go school, you no go school, whether you no get money, you get money, or whether you be one religion or you come from one part of the country, e no matter. It's for everybody. They value human life and they go do everything possible to make sure that everybody wey dey that country get access to where dem go dey get better health care. Health care. So make we look at for Nigeria now, for instance. And sorry, as una doctors, all of una don japa finish. People wey remain now, they say, e be like say people wey travel don pass people wey remain for inside Nigeria. So as doctors don japa plenty, how accessible e dey to Nigerians? I mean healthcare. How easy e dey make Nigerians dem fit collect healthcare wey be well body? You know, how easy e dey now for Nigeria? You know say wetin be that gap? You know say before, even before doctor dey japa the way dem dey japa now, we no get enough doctors before. So now wey doctors don japa, e come make the gap more. Because from time, we no get enough doctors. So right now, certain factors dey wey dey affect how people dey meet doctors and how dem dey get healthcare. In Nigeria, for you to get better healthcare, you must get money. In Nigeria, for you to get better healthcare, you must be living in a place where e no too far from the hospital where you go get the care. That one dey very possible for this Nigeria like this. For people dem wey dey live, mo no talk about those of us wey dey township o. Those wey dey live inside village, inside villages. So those are part of the gaps wey we dey talk about. Then another thing wey dey there be say a lot of people, because of their level of education, abi wetin dem know, or their religion, or their culture, e still dey affect how dem go dey look for healthcare. Some people believe say these are the things wey their grandmama dey do, their papa dey do am, that dem dey go pass that one to their children too. That is how dem dey do things. They no go look for proper, better healthcare. So they go dey do am as dem dey do am from before. So that means, after all, my grandfather, he never went to the hospital any day, and he lived for 105 years, you know, that kind of thing. Na wetin dey try talk about. Yes, and we no know say some of the things wey dey happen now no happen for that time. We have plenty more disease now. We have plenty disease, from high blood pressure to diabetes to cancer to stress to depression and everything wey no too dey for that time like e dey now. Because all the things wey we dey chop, all the work wey we dey do, the places we dey go, the things wey we dey exposed to, the grandpapa people, they no see all those things for their own time. So the kind of disease wey we dey manage now different from that time. So you cannot say wetin dem dey do that time go work for this time. So those are part of the gaps too that we still have. A lot of people, because of their religion too, you know say we dey go church well well, you know say we dey pray well well for here too. Some of the things wey we dey do, we dey pass everything to God. Even the one wey suppose We be number two for praying nation. The one wey dey our hand to do, we go say, "God, please, come carry this cup, put am for my mouth, make I drink." Even so the one wey dey our hand. Carry this cup put for your mouth when you drink. Even when God don give people wisdom to use handle their thing, we go still pray to God again to say may he help us. All the drugs wey God don provide, say this one use am for this one, use am for that one. We go still dey pray say, God, I go dey my house. I believe say if I call your name, I go dey fine. We know say it's not good to pray, it's good to pray, but God don put something wey dey our hands wey we suppose do. And it's important make we make our people know say anytime wey we talk about healthcare, e dey our hand. E no go just happen to you. If you wan dey strong, you no go just wake up one day and dey strong. There are certain things wey you go dey do. There are certain foods wey you go dey eat. There are certain lifestyle wey you go dey follow, which are all important. They all add up to make you well. So we get our own part make we dey play, a role wey we go play to make sure that we get the healthcare that we really deserve. We dey come up because I go like make you mention those parts dem wey be say we go play. You know say when you wan solve any problem, you go find out the solution. Even find out things wey fit prevent that problem first of all, then find the solution to the problem. So, but moving forward, concerning this gap wey dey for healthcare right now, how this gap don come cause plenty sickness dem wey no suppose dey make dem come dey, and come maybe the impact of those sickness into the people dem wey dey this part of our world, wey be Nigeria, wey we dey. The kind of gap wey we dey talk, we no get too many doctors again. That's part of the problem. Wetin be the standard for doctors according to you in that time sef? That time, at least we should have a bit of the ratio to doctor to patient, WHO was about 1 to about 200 people. But now you have 1 to 100 sef. Now, yeah, now the kind of ratio that you have, the one doctor is going to see thousands of people as e be now, because the rate at which UK and other countries have taken our doctors away. And no be say they just collect our doctors. If we treat our doctors, our doctors too go stay here. So part of what we dey talk on this program is what can the society, what can the nation do to keep our doctors, retain them, and make them happy? Because our work, no be say because I be doctor, it's not easy. It takes a lot. So for you to give in your best, you must have something that will match the work wey you dey do. Because you need time to rest too. After working so hard, you need a place where you go go, you go rest, get energy, come back. And that time where you go rest, there are some people wey go fit in for you. So we need good numbers because our country too large. So we need good number of doctors to help all our people to be well. So this kind of gap that you are talking about, say wey we get, some of the problem be say some places you fit waka 10, 20 kilometers before you see one hospital. So if something happen for somebody wey dey inside the house, wetin you go do before the person reach where he go get help? Then number two, our roads no too good. As you are moving the person, even on the road where you dey carry the person, another thing fit happen for road before you get to where you are going. Then another thing of this gap is say when you get to the hospital, how many of this hospital get wetin they need to help the person wey you dey bring? That is equipment, equipment o, drug o, the things all the doctors and the nurses will use o to revive the person wey dem bring. It's not just you just bring somebody, "Hey, doctor, doctor, somebody dey die. Help us, help us, help us." The doctor can only help you based on what is available in the hospital where you bring am come. So no be only say hospital no dey near each other o. No be only say doctors themselves no dey o. Even when doctor dey, ngwa, wetin him go use work the work, na him be problem. Na him be problem. So we need some of those things to dey where dem dey. And you know, another thing be say ambulance. If accident happen for road now, and they say 10 people in the bus, something happened to them, and they all need to go to hospital immediately, we get ambulance to move them immediately to hospital, or we get wetin go dey inside the ambulance wey go maintain the people before they get to hospital? All those things are part of what is not letting our people get enough of this care. And that is why people die from things wey we know say for other country, e no go be like that. People wey dey other countries, they no go dey die from some of the things wey our own people dey die from. And another thing be say information is important. Some of our people, they don't have information. Even today, as we dey talk, you go think say na everybody know about sugar, na everybody know about which we call diabetes. I mean, na everybody go know about high BP, wey they call hypertension. Hey, that one wey dem say dey give person sign. Wey dey give person sign. Abi you think say na everybody know about stroke? Abi you think say about everybody know about asthma, even ulcer? Even pregnant women, all of them know say, okay, when I dey pregnant, this is wetin I should do, this is wetin I should not do. No be everybody know all those information. No be everybody get am. And when it comes to this information, we should do more about passing the right information to people, even in the lowest level of the society. All our people wey dey village, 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 all those places wey enter well well, they no dey get access to all this information. And language na barrier too. Hey, wait, that's another problem for universal healthcare. Yes, na another problem. You wan help somebody, you no understand the language. You dey talk, you no hear you. Him dey talk, you no hear. And then doctors una must communicate. And doctors must communicate, because doctor no be magician. Na wetin you tell am, him go work on. So when you dey talk to somebody and the person no fit understand wetin you dey talk, and you too, you no fit understand wetin the doctor dey talk, e go be a problem. So we need doctors to go into those areas, and then apart from being in those areas, we also need people from that area to become more educated. Make people dey go school more. Education too is important. When people from those areas where we dey have this language barrier too dey go school, before you open eye, close eye, open eye, those people too, they don become doctors too, and they go use their own language to dey help their own people. So this one wey you don talk education now, you think say na education or maybe religion or wetin go fit cause somebody to talk say im wife dey labour, but make e no let a doctor wey be man attend to am? E must be woman wey go attend to am. So e no matter whether the person dey the labour till e die, but make e sha just be woman wey go attend to am instead of man. And if man manage touch am to help am save am that time, oton, marriage don end be that. You know wetin dey happen be say we as a people, as Nigerians, we be people wey carry culture for head well well, carry religion for head well well. We no dey joke with anything wey be like culture abi religion. So anything wey they don dey pass down, they no dey wan change am. Everybody go say, "Na so my grandpapa do am, na so my papa do am. No be my time this thing go change." So they sabi support wetin we believe in well well. They hold am well well to their chest like this. They no dey leave am. But the thing be say, when you dey follow something from generation to generation, and you see say that thing no provide you the benefits wey e suppose provide, we suppose sit down, reflect, and think over it again. Say this thing, is it the way forward? Some people no dey train their girl children. They no dey send them go school because they will say, "I go spend money on you, one day you go bring somebody come say na that person you wan marry. You go change your name, change everything, comot. I no go see you again. My money don waste. My money don waste. I go train my male children." And we know say the world don advance pass all those things like that. Some people in other countries, even in our own Nigeria, you see some women, they are doctors, excellent doctors. They sabi their work, then they do operation, then they treat people. There's nothing man fit do wey they no fit do. In fact, they have many men wey dey work under them, and they be women. If their papa tell them that kind thing, they no go dey where dem dey today. So the thing be say, make our people understand say the fact say we don dey do something one way, one way, one way, no mean say that's the only way we fit do am. Make we dey think sometimes say if we no get the answer wey we want from this kind thing, let us think and see if there's a better way to which we can handle those matters. Yes. So if that can happen, all this issue of say, because I belong to one religion or I come from one place of the country, this is how we dey do am. We go dey let go of some of those things. We go dey throw away some of those things small small. We go dey change and improve to a way which all these things will not be a problem for us again. Okay, so in poverty, for instance, because they say almost 80% of Nigerians now dey very poor. So poverty get any role to play for that gap wey be say dey for Poverty, yeah, we don mention am say in Nigeria, if you no get money, na wahala. Forget about it. Forget about it. Na problem. So poverty na big deal. And we know say poverty no dey just happen. There are certain things wey make poverty happen. Person wey no go school, there can be an issue because to get better job na problem. People wey go school sef, no be all of them get better job. So poverty can limit where a person fit get help, can limit how a person fit get care. Because from poverty, you no go chop better food. From poverty, you no go live for better house. From poverty, the environment you go dey no go dey okay. You go dey fall sick all the time. And poverty, you dey sick, where is the money to treat yourself? Where is the money to get the drugs you need? You know, so poverty gets its own role to play. People wey get money for hand, at least they go fit chop better food, they go fit live better place. If something happen to them, because they fit have ideas, say, "Ah, doctor, something dey do me o, come and do test o," at least something dey pocket. wey e go use do the test. So poverty na big problem. So poverty na one reason wey maybe people dey self-medicate. They go dey give themselves Self-medicate, because by the time they think say if I go hospital, they go collect card, they go say consultation fee, they go say make I do test. After test, doctor go say this is the drug you need, and doctor go say come back again in 2 weeks, make we follow you up. They say even the money to go for that transport to go meet the doctor is too much. So poverty na big problem. All right, my people, una don hear am from Dr. Adedamola Adeogun. We get more things wey be say we go use torchlight concerning this universal healthcare, how everybody go fit use access am, and wetin be the gap wey dey. But that one go be after the break. We dey come back. Welcome back. Na still on top the Good Morning Naija Show Extra. Na you dey. Before we go on break, we bin dey talk to Dr. Adedamola Adeogun. Him na person wey kajad well well for medicine and doctor work, and he bin don dey follow us talk about universal healthcare, wey be say make everybody fit get well body for everywhere wey dem dey. The need for everybody to fit use meet doctor, collect better well body for everywhere wey dem dey. Say na that one na be universal healthcare. How you go fit access am? We don look the gap wey dey, wetin make some people no dey access am. So talking about that gap still, I for like know how e dey important make e be say we really, really access this healthcare. Wetin make me wan talk about this one now, na because of experience wey I get recently. I drive enter inside somewhere, a particular eatery for around this island here where I wan chop. As I dey drive enter, see say they dey pour water for somebody body for the gate side, for the entrance. You know say me, I no dey too like those kind things. I sabi do, you know, I sabi, I be human being. So as I manage to park car, now I say no, make I go check that person wey dey pour water. I no like as I see that person. So as I go there, e be say the person slum. E sha sit slouch, you know, carry him body come for the gate, then they pour am water and all that. Oga, wetin do am wey they pour am water? Na one person wey be deaf and dumb dey there. E no fit really tell me wetin dey happen. The other one na the security man. E dey explain to me say the man be sit down with them for the chair. Next thing, e fall down. Wetin happen to am? They no know. Oga, wetin dey do you? E dey look me, but e no fit talk. Oga, you get asthma? Because I notice say e dey hard am to breathe. E dey hard am, but I know say e dey breathe. I dey see him breath, see e dey breathe up and down. But e dey hard am, so you dey see him body dey go up and down because e dey struggle to breathe. So I say, Oga, you get asthma? E no fit talk. E dey look me, but e no fit talk anything. Oga, anything dey do you, your family member dey here, e dey look, e no fit talk. Wetin una dey do now? Una dey pour, they say they carry water dey pour. I say the water wey una dey pour no go fit do anything to am. So wetin una go do? Oya, make una help me gather am, make we carry am go the nearby hospital. E dey one pharmacy wey dey across, then dem say no be their work. Na pharmacy dem be. Another ogbonge hospital dey by the side. That one, the money too much. So I come say, come, make we carry am go the nearby place. And so I gather small change, you know, like 10K thereabouts, give them. Make una first go, make e be say dem first of all attend to am. So as some people come and they say e be driver wey dey do all this car hailing. So as dem bring out im car to use help drive am go, na I realize say mosquito nets, other things wey person dey use sleep dey inside the car. So maybe e dey sleep inside the car. So as dem carry am go reach the hospital, they come call me say, hey, they don dey put drip for im body. And I say, thank God. Say at least e go fit, you know, they fit revive am. Next thing they call me say, ah, they say the thing don serious o. Say they go put oxygen for im nose because me be want to dey monitor, make I know how e go fit be. Na say, oh yeah, make dem put the oxygen. Say I go come pay. Then next thing I hear, na say e don die. Plenty thing cross through my mind that day. This universal healthcare and the accessibility. If to say we first of all get the education, we get the access to say we know say we go fit access healthcare every time. The first thing wey that person for do na to call 112. Those people wey dey pour am water, they notice say na emergency. As you talk say access to ambulance, if they say ambulance, the first thing wey they for do na to say, oh, make we call ambulance because this matter e don pass. Be careful. At least for other countries, when they get any case wey dey like that, the first thing wey they dey do na to call their 911. So the first thing we for do na to call ambulance because say wetin, the ambulance and that healthcare service dey available, abi? Then they know say dem get hospital wey be say they go fit rush am go, wey they go fit revive am. Then if to say the education dey too, they for know say see how they for fit educate the person to tell the person wetin, you know, people wey dey around am for fit know wetin they for fit do. So if to say maybe the money dey too, na another thing, because again the man body fit don give am signal say, hey, this my body get as e dey do me. But wetin make e carry im car come, I go don look and say, ah, I go pay the owner of the car, I go give my children food, how I go manage if I no come out? E fit don be wetin make am come out, till e come out to im death, wey e don die. That picture never comot for my head. Na wetin make I say access to universal care. Make we talk how important e dey. So how this access use dey important reach to use save a lot of things. This access wey you talk about na important thing. Because any country, na the citizen wey dey the country make up the country. If the citizen in the country, if they no dey healthy, if they no get better health, na problem im go be. Because na person wey dey healthy wey go dey productive. Na person wey dey healthy wey go do business. Na person wey go healthy go contribute positively to the economy of the country. So the problem be say this bridge, this gap wey we don talk about, about access to healthcare, we need a bridge wey we go take construct over those gaps. Because na bridge we dey take construct over gap. How are we going to connect people who need this healthcare to the healthcare that they need? That is the solution. That is what we are looking at. So some of the important things wey we fit do be say government get their part wey dem go play. The laws and the policies wey dem go pass, e get im role wey dem go play. Then the people, we the people ourselves, we get our own part wey we go play. You know say our people, they need better health. Because health no be something wey you go say you no need. Everybody wey dey alive, they need health. No be anything we fit say, "Ah, I no want this one, I go get another one." And na only one life wey we get. So no matter your status, no matter your religion, no matter whether you rich or poor, your age, no matter anything, you no fit talk say, "I no dey chop rice, I dey chop beans, so I no go do healthcare, I go do other things." You no go fit talk about am. You no go fit talk am, because health is something every human being must hold important. But we get a bit of small issue wey we fit talk about here now. Wetin be the issue? The issue be say sometimes we dey put importance to other things before our health, which no suppose to be. Some people fit buy asoebi and they no buy their BP drug. Away. Yes, so some people fit prefer to go party, the money for party, wey dem go use buy fuel to go party, than to say, "Ah, my test, I no suppose, this test wey doctor say I should do since 3 months ago, I no do am." Some people dey get doctor's appointment, they don forget say doctor say make dem come back after 2 weeks. Now 6 months don pass. And they know say the doctor wey tell them to come back in 2 weeks know wetin he wan dey look for, know wetin he wan dey monitor. But you, you no go back by yourself. And another thing be say our people, I dey see am for hospital. You go see somebody, you put am for medication, say, "This medication, dey take am one one a day." By himself, he go stop am. And he no go come back to the hospital. And e no be say e no dey work o, e no be say money no dey enter, but he go dey use the money for other things. He will say, "Ah, there's one car I want to buy. Ah, my rent don expire." You no know say na person wey dey alive go live for house. Na person wey dey alive go ride car. This one wey you talk, I no sure say na lie, because I don see people wey be say dem get one or two health challenge o. But when you tell them money wey they go use treat that health challenge, they go say the money too plenty, but every day they dey buy cloth. Every day they dey sew cloth. Every day. You go come dey wonder, say this money wey you dey use sew and buy cloth every day, e never reach for you to handle this health challenge. But to carry that money do that health challenge, they dey look am like say e too big Say e too for them to do. But wetin our people no know, wey I dey happy for this kind program, be say if something come happen, that condition wey you no manage, wey you leave, e dey grow like plant, small small, small small, small small. Whether you know am or you no know am, e dey there, e dey grow. The day the thing go now grow reach where e no go fit hide again, wey e go come comot im head, come see, everybody go come see am. Dem go come come hospital, "Doctor, wetin we go do now? Doctor, everything wey you know, please do for us." And no be every situation like that get solution again. Hey. The money wey they go now dey call for them to now, you know, manage that big problem, e no go dey reach that one if dem dey do am small small, small small, small. So our people must learn that make we no dey say, "Our health, I go do am later. That one, I go buy am tomorrow. I go buy am next week. When I get money, I go buy am." No, e no dey work for health o. If you get high BP, you no go say when you get money, you go buy your BP drug. That one no work. Because you no know which level your BP go dey by the time that money come come. And if you want to do your business well, if you want to grow old and take care of your children and see your children become better, you have to take care of your health. Because na person wey dey alive fit enjoy this life. Me and people dey remember that one. Chai, who dey alive na im carry first. So now make we look at, you know, how the healthcare, universal healthcare system dey for Nigeria. How e be for inside Nigeria? Right now for inside Nigeria, e no too dey well like other countries. Why? Because this gap, this problem wey we dey talk about, we dey see am everything wey we dey talk about na things wey we dey see. So that means we no fit really provide universal health care to all Nigerians. We no fit at this point wey we dey now. Are you serious? At this point where we dey now. Wetin be the real challenge to providing universal health care to all Nigerians? You know say health insurance na what other countries dey use. In Nigeria, the percentage of people out of all of us, as we plenty reach 200 million, the number of people wey get this health insurance na chicken number, na small number of people. So a lot of people don't have access to this healthcare wey we dey talk about. A lot of people still like, "Belle dey run me, me I go pharmacy." Wetin my neighbor use the last time when that thing do am? That thing do you last week, wetin you use? And e go, and e go use the thing too. You no know say the person system different from your own system. How that thing wey dey inside the person no dey inside you, and the kind problem wey the person no get, wey you get, maybe that drug no go fit you. You no go know. The person no be doctor, you sef no be doctor. You go just dey use the drug wey you no dey suppose dey use. So part of that is the problem wey we dey see now. So you feel say Nigerians dey self-medicate a lot? They self-medicate a lot, and not to talk of all the other herbal, natural mixtures and all the things wey they no sabi wey dem dey take too. But if you come to that herbal mixture thing now, no be wetin our forefathers dem drink, wey dem use dey well. Na so, na so. So why we no go fit take am? No be say, no be say we no. The prince of the king of England now, he sick, dem talk say, oh, he get cancer, oh, but say right now, wetin he go dey drink? Na agbo and concoction. But the thing be say, the thing be say, e dey work. Before oyibo man come, e get way wey our grandfather dey do am. Okay. Na true. But the thing be say, if you look at that knowledge wey our grandfathers get, how many young people sit down for any grandfather face say, "Abeg, teach me this thing"? Most of those grandparents wey know some of those, most of them don die. Na only few people wey sabi this agbo thing well the way e suppose be. Only very few. So like we say, some of our people, when something dey do them, we still dey take agbo. No be say agbo no dey work. But our papa dem take am those days now, so and e work well well for them. E dey work, but the thing be Shebi na King Charles dey take agbo now to use dey kajad. But the thing be say, no be everything agbo fit cure. Okay. That we should know when to go to hospital. Okay. Our people should know when there is an emergency. This one, e pass us. Na hospital matter. This person no dey do better for house. Make we go to the doctor wey sabi. Make doctor run test. Because the truth be say, anything wey dey do us for our body, no be say na magic, abi na anything. Na doctor wey go know, okay, this na the problem wey dey do this person. Because your doctor go ask you question when you reach hospital. Your doctor go examine you when you reach hospital. Your doctor go order for test for you. All those things go let the doctor know exactly what the problem is. Because the essence of you going to see your doctor is for you to know wetin the problem be and for the doctor to tell you the solution. So you by yourself, wey no be doctor for house, you cannot know all these things by yourself. You know say you don call all this problem, but when we go break, when we come back, I go like know whether you go fit give us example of any universal healthcare wey really dey successful, wey don work well well before. But that one go be after the break, my people. Make you stay with us. Welcome back. Na still on top the Good Morning Naija show extra. Na you dey, and Doctor Adedamola Adeogun still dey with me. We dey look into universal healthcare, and e don tell us plenty things wey concern am. We don look the problem, the challenge, the reason wey make the gap dey, why the gap dey, and how our people go fit fill in that gap. But make we look at some successful universal healthcare, you know, programs wey don dey. If you name a few wey don dey. Yeah, in some countries, they feel they don get am right. Some countries like Brazil, some countries like Taiwan, some countries like Austria, even South Korea, even Germany, they got it right. Okay. And wetin dem do be say they get, it's good for government of any country to get mind say, "These people na my people." And these people, it is when they are well, our country can move forward. It is when they are doing well in their health and in every other thing, na then they can contribute positively to the economy of that country. For instance, in Brazil, the kind of universal healthcare wey dey there, be say whether they born you there o, whether you be citizen o, whether you be visitor o, you still fit access their healthcare. E dey available and open to everybody. But for payment, no be for free. But to a very large extent, they've covered most of what it requires to provide that healthcare. Because they know say health na everything. And they know say everybody wey dey for their country, at every point in time, they may need things for prevention or things for proper treatment of the disease wey dem dey manage. And in some of the countries like Germany, The government dey pay for the universal health care, but there can be co-payments, minor, minor co-payments where little, little money go still come out from the hand of the citizen wey no go too chop into their own private money. Okay. Wey no go dey too much stress for them. Okay, so how about things like maybe health insurance, all these HMO dem wey we get? E get any way wey the thing fit help to make more people reach, get health care? You know, even all these countries wey we dey talk about, they get health insurance. Na health insurance scheme they operate under too. Like for instance, in Taiwan, those ones, they do wetin dem dey call payroll-based premium. It is compulsory. Na policy, na law say it is compulsory, say you must dey part of that system, you must dey part of that program. For you to be a citizen of that their country, in that their country, you must be a part of that their program. You must be contributing something towards your healthcare. And people wey no get money or people wey no too get better job or they are not stable or low income earners, there is a way the government subsidizes for them and helps them. It's so important that everybody, as a citizen, as a human being, must have access to healthcare. So, you know, when you don talk government now, I go like know whether e get any role wey government fit help, or maybe non-governmental organizations or CSOs, civil society organizations, e get as dem fit use help join body together to help more people for, especially Nigeria, access quality healthcare. The government, na dem get plenty role pass, because first and foremost, na dem dey make the policies, na dem dey make the rules, na dem dey make the regulations. Okay. If for your budget, the money wey you dey share go health dey better proportion, you know, e go reflect on the people and on the healthcare system. Because the money wey we go need to refurbish the hospital, to make sure the hospital get everything wey dem need, the money wey you go need for ambulance, the money wey you go need to train people wey go dey do these things, because people wey dey work for health, they supposed to dey go training all the time to be improving. And all the things that they need, no be say na the day they call them for emergency, na then they go know say they no get plaster, they no get bandage. You know, they need to be constantly monitoring all this. And for them to do it, you need money. And if you need money, it starts from how much is the health system getting from the overall budget of the country. So the role our government should play is that they should increase the money that is allotted to healthcare. We need to face that part. So and then say life, health na wealth, abi? Exactly. And then another thing be say, make dem make laws and regulations wey go make it mandatory for people to join this system, for people to be involved. Whether you dey work on your own, or you get your own business, abi you dey work for office or whatever, you must be under a kind of social health system. So that you no go fit say no, I no go fit. Exactly. Na only law fit hold everybody. Na only law fit make everybody do wetin they suppose do. Because I bin wan ask you say wetin be some of the ways wey we fit prevent, you know, make people fit talk say they no go fit dey access healthcare. Like all these people wey believe say na traditional medicine and they go use heal themselves pass. E dey ways wey we fit use, you know, stop them so that they go ensure say they access healthcare. The only thing wey we fit do, that's wetin we dey talk about, policy and regulations. Okay. When government make law, na law, and everybody must comply. Okay. So moving forward now, wetin be preventive measures wey fit give people make dem for use make sure say dem dey continue to abide by that rule so that their health go dey kampe? Our people must know say health, e no dey fall for anybody hand just like that. And e no be wetin you go wake up for morning say you dey wish say I dey well. You have to do. You no dey wish am. You get to work am out. You need to work am out. No be the one you go show mathematics solution without show working. You go show working. You go show working. Okay. Before you reach answer, you no go just provide answer. There must be steps before you reach answer. So you must make sure that you dey eat right. If you want good health, wetin you put inside you, na wetin you put inside go comot. So if you eat well, you eat balanced diet, you eat the right kind of food, you stop too much alcohol, you stop smoking, you don start your journey towards good health. You dey sleep well when you suppose sleep. Okay. You know say this wahala pass me, I need a break. Stress management, you sabi how to do that one too. Then another thing be say, you also know say something dey do me, I no be doctor, me I go look for doctor. No be say na what somebody told me or what my friend tell me or my neighbor use this one, my neighbor use that one. Go to the people wey know this work, wey be experts for this thing. Make dem check you out, make dem advise you. Say this is what you need to do, this is what you, and you should follow it. No be say you go just hear, because our people sometimes they come, they hear, but they no dey do. So you must hear and do and take action. Okay. Then if they place you on drug, abeg, Any doctor wey use him hand write drug for you, e get reason why he write the drug. E get reason why he write the drug. So you must take that drug. No be by yourself. You go say, "This drug, I don tire. I no do again. I don take am for 1 month. I no even understand this drug. This drug, I wan stop am." You stop am by yourself. So e no good. E no good. Because the day complication go happen, e be like say person wey get diabetes, wey dem dey say, "Be on your sugar medication. No chop this food. This food is not good for you. Your sugar go go up with this one." By yourself, you say, "Ah, abeg, for 1 month, I no eat this food. Me, I just eat it this 1 week. And I no go take my drug. I don tire." Maybe na that 1 week, another thing go enter matter. And you go go back to the hospital, and the doctor go ask you, say, "You don dey take your drug?" You go come dey look ceiling, say you no fit answer. Okay, so, as we dey move forward, dey go, just before we wrap up, wetin be the future wey you see for the universal healthcare for Nigeria, and how you think say we fit use, wetin be the steps we fit use waka to reach that future quick quick? Wetin I think be say, like I said, our government, they need to hold this thing say na their business. Make dem hold us say these people na our people, and we need them. Without them, they no go dey call us Nigeria wey dem dey call us. So make dem put more money for healthcare system. Make dem make regulations wey go assist and develop healthcare system. Then all the other countries wey don get am right, dem get embassy. Make we meet with them, talk with them. They fit arrange some form of interaction between us and the people wey sabi there. Make dem give us idea how they take do their own. And another thing be say all our doctors, they dey everywhere for this world. Some of these countries wey good system dey for universal healthcare system, some of our doctors wey be Nigerian pikin, dem dey there. Some of them too, make dem look at Nigeria, come home once in a while, add value to our health system from the experience that they don get from there, and we can move forward from there. Okay, thank you. Thank you plenty, plenty. Doctor Adedamola Adeogun don talk and finish. I appreciate you well, well as you come. As I call you now, kitty, kitty, kata, kata. Now you run come answer me sharp, sharp. I appreciate you well, well. Thank you. Doctor Adedamola Adeogun, na ogbonge doctor. Him, na doctor wey sabi well, well. And I be want to say if you enter in DM, be like say e dey sleep, e dey slippery, eh? But no wahala. Next time, I hope so when I call you, you go answer me. I will. All right, thank you so much. Well, na here na be so go draw the curtain and close shop for inside the Good Morning Naija show extra today. My name na Precious Enyi. Next time, I go show your TV again. Una do.